열어보다. õpilased jagatakse kahte võistkonda. Ühe võistkonna mängijad on mängualal laiali. Teise võistkonna mängijad on hajutatult mängualast väljaspool. Mängijad, kes on mängualast väljas, proovivad vastas võistkonna mängijate jalgadesse visata palli. Pärast 2 minutit loetakse kokku, mitu korda jalgadele pihta saadi. Nüüd võistkonnad vahetavad pooled ja mäng algab uuesti. Pärast seda, kui kokkulepitud arv mänge on mängitud, loetakse kokku lõplik punktisumma ja kuulutatakse välja võitja.